Size tansiyon hastalığı dendiğinde doğal olarak neden bende var diye soruyorsunuz. Aslında hipertansiyonun %90'ı esansiyel, yani tek bir nedeni yok. Genetikten strese, tuzdan sigaraya kadar birçok etken bir araya gelip tansiyon yükseltebiliyor. Geri kalan küçük kısmında ise böbrek veya hormon kaynaklı daha belirgin nedenler görüyoruz. Kısacası tansiyon tek bir suçlunun değil, vücudun dengesinin bozulmasının sonucu. Bizim görevimiz de sizde hangi faktörlerin öne çıktığını belirleyip tedavi buna göre düzenlemek.